Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Ngok YouTube channel sopé appílopé Mising réngamém kumríksudung. Odokké ngok channel sém nolu appíngé ayala subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang. Kéra dotangné bell icon démsin press bilang. To silok video dém nolum ngo ajjoko tongkanyé. To nolu médupé okko midun sé émla. Ngo nolum ngo bujai biyé okko midun ngolu. Ngoluké Bihu manam tobo, Bihu manam nok pason ngolu uruai sudak. Uruai suko jega do ngolu ajjoko sémípé mopudak, mopu gelam kangkanopé ngolu so yumé do, ngolu puja midakku. To ngolu longodo kangkanopé mopu podak, oke mopu gelampak ngolu yumé do sege lu gelampak ngolu kangkanopé uyudém idakku. To sé kato ngoluké appíngé abuyané kídardé okko okko ipénamé ji appíngé ingabla dung. Sé kakí pénamko, bí kangkano lungai émpilang ajjoko bokadém yonkat bito. Appíngé yonsudung jetia bí kapin yonsumai émlang ajjoko mane bím dhemalila yonkat lukto bana. Oke ajon lédílo sin bísin ludang ngong sin yonto bísin yonto anyi pagé yonka mínsito. So video dém kapolai. To guys, ngoluké dolung yamé, bulu kangkanopé mane nito momonna dung, momanna appíngé ír pongkirol dung. Odokké appí sé single ong dé, sek seko lagidang appíngé comment do jonai bilang, konang kídardé, konang kídardé ludung ngo, konang kídardé sin jodi single la dumlo sin ngom comment do jonai lang, ngo number kídardém bibiyé. To jihetu guys, ngok alakdé boka kala, ngo mobile majon dém camera todo bigapto. Odokké buluké party sé ako gatoku, íla, mata guys, soyam ako anyi kang sotona. So, kato kap bulu kangkanopé íla duji. Oke, so ngom kato, ngo kato bu démpé uyu ké, mane boka yonsu. To guys, kato ka uyumpé ilduji appíngé posoyépé ngom kala. Kapé mane boka kala sakora luyo baru. Welcome back my YouTube channel. To sém kato ngolu kangkanopé appun rila dung. To koyo ngolu ísíng amíng dé mopí kamalangi, édé ísíng amíng do ngolu kangkanopé sé appun sém ngolu yellu gé koné ngopia kangkanopé ngolu appun sém sin. Aina aina appun ngom píktak kato líné géné géné kama baru horyopul, kap konang kídardé makeup itang kato dé. Kap mane yame kídardé silo free powder mane rebitang na bulu. Bila yonsurun na bulu. To nolu ludak konang kídardé makeup ola, makeup odokké video ém lendak émna. To silo kato real sera dém kapé idang. To sé ngokké bírimé baipé madira dung. Bí ngo tatto hi émto kamto bí kumríksudung émkang ako bí ngo tatka bí nokké mingmo rokom yonsutang émna bí ludak yame kídardé powder yonnítang émna. Oke, sé kato appun kídardém kangkan kangkanopé konang kídardé pila duji. So video dé, silok video dé hau ko bana. Oke, ako nolum yumorok video dém sin dekhaye. So katíl dulo video dém skip mapé last tojjok. Kangkanopé ngolu supak segelam seru bomri sugel gílen dubo uruai sukolopé appíngé ajoné. Hello guys, हम लोग अभी साथ में। Odokké ngolukké appíng mili ho poriyal lokké ngolukké appíngé mili julila kumsudung. To ngosin kumsuyé, kapé bulu akirbadém borém biji nolu ajjouko tallugo poto. So nolu video dém katíl dulang. জয় হৰি বোলা। জয় ৰাম বোলা। ৰাম বোলা। জয় জয় হৰি বোলা। আজি বহাগৰ বিদায়, সকলো জয় হৰি বোলা। জয় ৰাম বোলা। জয় ৰাম বোলা। জয় হৰি বোলা। গৃহস্থ। Finally ngolu urai suko jegaro pítobo, píngéla morok ajjouko sémopé ngolu mímbír yame soman ngirmanna, oinitémko kamanna ngolu soman ngirmanna dudak. Odokké siyum kídar, siyumké yumé sokké ngolukké dumdumé manpama bomdak. Manpayé, baherpé manpayé, dolu do manpama bomdak. Ngolukké ngirman soman onam dém ajjouko nolu kalugo poto. So guys, silok video dé hok dungo kuabo, nolu kala kapé moton comment box do jonai langku, odokké ngosin ajjouko somuno lukto. So bye bye guys.